Hello guys, nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Tuzaan cu kanmah Chinram Falam peng ah a cangmi kahdohnak kongkau kha ka rak chim lai i kan video hramthawk in a dongh tiang rak ngai cio ṭhan dingin a hmaisabik ah vun sawm ṭhan kan duh hna. Tuhlan ahcun kan Chinram chungah a cangmi kahdohnak kongkau hi ka chim duh tuk bal lem lo i a ruang cu mi tampi nih kan Chinram ah a cangmi kahdohnak kongkau chim hi an duh tawn lo caah khan ka rak hrial deuh tawn i sihmanhsehlaw tutan ah ka chim dingmi hi kanmah Chin ralkap nawlngeitu hna nih Kawl media a simi Khatit media sinah an rak chim i Khatit media nih an ṭial cangmi kha ka rel i cucu ka rak chim dingmi kha a si ti kha a hmaisabik ah vun chim ta ka duhmi si. Kan theih bantukin a luancia caan ah ralhrang nih Falam peng hi lak ṭhan dingin timhtuahnak voi tampi an ngei i Kalaymyo lei in an ralkap a zaza thongthong in an rak thlah tawn hna. Sihmanhsehlaw kan Chin ralkap ṭangrual phu hna nih an thazaang dihlak chuah in an nunnak tampi pek in Falam peng cu an kilven i cu ruangah cun nihin ni tiang hi ralhrang kut ah a phanh lonak hi a si. Sihmanhsehlaw caan a hung sau deuhdeuh ralhrang zong nih fak chinchin in an thazaang an chuah i atu lawlaw se ahcun Falam peng i kan Chin hi a ṭha ti lo i ralhrang kut ah a phan dengmang dirhmun ah kan dir lio caan a si tiah theih a si. Cucaah ruangah cun kan ralkap lawng si loin mipi zong nih an hnulei in thlacamnak he kan sui chawva he dirkamh an herh cuahmah lio caan a si ti zong kha hika te hin vun chim ta ka duhmi si. Nihin April thla ni 23 zinglei deihlan in khan ralhrang nih jet fighter pathum bak an rak thlah i kan ralkap pawl kha he tiah deihlan bakin vanlawng in a ṭhuat hna ti si. Cu lawng si loin chun deuh ah a dang vanlawng paruk zong an rak thlah ṭhan. I cu lawng si loin zanlei sang deuh le bang ahcun vanlawng jet fighter pahra hmang bakin he tiah kan ralkap pawl kha an ṭhuat hna tiah theih a si. Tutan kahdohnak hi a biapi in hmun thum ah a si. A pakhatnak cu Surbung Airport pawng hrawnghrang ah khan si dawh a si. A pahnihnak cu Valhlei pawng hrawnghrang ah khan si dawh a si. Cucu Falam in meng 12 hrawnghrang a hlahnak hmun kha a si. A pathumnak cu Sizang Mual timi khuate pawng hrawnghrang ah hin si dawh a si. Cuka hmun pathum ah cun biatak tein kahdohnak hi a fah cuahmah lio a si. Cu lawng si loin April ni 22 lio ah khan ralhrang pawl rak bawm ding ah sitku an rak thlahmi pawl kha kan ralkap pawl nih drone in bomb an thlak hna i cu bomb thlaknak ah cun ralhrang lei kha minung pahnih a hmun ah an thi i a dang panga hrawnghrang kha hliamhma an tuar ti si. Cu hnu ah cun ralhrang nih motor pahra khat tein ralkap 70 hrawnghrang kha Kalaymyo in an ralkap hliamhma a tuarmi le a thimi pawl replace ding ah khan an rak thlah ṭhan hna ti si. Cucaah ruangah cun atu lio Falam kahdohnak hi a sawhsawh a menmen a si lo i fak taktak in kan ralkap hna le ralhrang pawl an i kah cuahmah liopi a si ti kha tuzaan ah vun chim ka duhmi si. Ka lung.